Wel si e pato ei mester wak e. Prome nan ta bisa un para bin bisa mi. Awor el a bira pato. El a upgrade anto. Awor ta kana. I kon nos ta? Kon nos ta? Nos ta ready pa nos bai tende, bai skucha e tópiko, e karta di awe. Nos ta kla p'e? For di bista, for di mente. Na spañol nan ta bisa ojos que no ven, corazón que no siente. Esei ta e tópiko di awe i tambe karta ku mi a risibí. Anto ta bisa lo siguiente. Bon dia Naila, promé bia mi ta skirbi bo. Mi no sa aserká hende fásil, pero mi kier a kompartí E loke ku ta pasando aki, e loke ku a pasa mi, ta lo siguiente, Ami ku mi frei tin sinku aña huntu. Nos tabata traha hopi duru pa kumpra un kas. Mi a kere ku nos tabata tin tur kos i ku nos relashon ta basta fuerte. Un anochi el a sali laga su telefòn riba mesa ora el a bai ora el a bai baño, ok. Mi no tabata buskando nada, pero un notifikashon a paresé. E mensahe tabata bisa, Mi no por warda pa mi mira bo atrobe. Mi kurason a para. Mi a habri e chat i mi ta mira ku ta pa mas ku tres luna e tabata papia ku un otro un persona. Nan no a drumi ku otro, segun e, pero e ta bisa ku nan tabata manda otro mensahe tur anochi i ku e ta lag'é sintié ku e persona ta komprondé. Ora mi a konfront'é, el a bisa mi, Mi no a traishoná bo físikamente. Pero pa ami, Naila, mi alma ya ta sinti ku esaki ta un traishon. Naila, un mensahe emoshonal ta konta komo infidelidat tambe? Esei tabata e karta ku a wòrdu mandá pa mi pa ku e segmento di Naila Bon Sa Kiko. Danki pa e konfiansa. Danki pa e pa tuma tempu pa hasi esaki. Wèl, wèl, wèl. Loke mi por bisa bo ta esaki, for di momentu ku tin kosnan hasi tras di lomba di bo pareha ya kaba ta un traishon. Ya, paso e no ta algu ku ta transparente. Pero bo kuminsa tin bia ku nan ta kuminsa na simpel na mandamentu di tekst òf likementu. Anto despues bo sa e por e por kana den un direkshon robes. Tin kosnan ku bo pasa inosentemente, pero ora bo kuminsa kontinuamente ta hasi algu, bo por krea un ilushon un kaminda, anto bo tambe por kuminsá den un historia kontrali. Wak, tin parehanan ku por ehèmpel si un hende bisa nan algu leuk òf a flirt ku nan, nan ta manera nan haña nan pareha den bista nan ta bisa, hey bo sa tal ku a pasa mi awe. E ta algu transparente. So bo a bisa e persona, hey tal ku a pasa tal. Bo a komprendé? Pero na momento ku bo tin ku skonde pa hasi algu, ya kaba e ta hit. Bo a komprendé? Ya kaba e ta un traishon. Anto pa bo pareha sinti ku ya e por kombersá ki otro persona, ami ta pensa ku tin algu ku bosan mester bin bèk na otro, anto wak kon bosan por solushoná esaki. Paso tin algu ku tin djaber un tiki den mi persepshon ku komunikashon. Paso pa bo pareha tin ku sintié konfortabel komuniká ku un otro persona siendo ku bosan ta kasá, bosan ta huntu. Mi di wak sigur si ta pa bisa mi kasá. No, frei boso ta frei sinku aña. En todo kaso mi ta imaginá mi ku kisas e e e e intenshon ta pa yega na matrimonio, mi sa. Pero komo sea e mester sinti si konfortabel ku e persona ke ta kuné. Bo a komprendé? Paso si bo tin un persona banda di bo anto bo tin e gap ei. E e tin algu ku no ta bon mas. Bo a komprendé? Dus tin ku wak kon por hasi traha riba esaki. Si ta algu ku por ta boso mester ta duna otro tempu un ratu den e sentido di hey, ban un kaminda, ban papia, ban duna otro por ta e e dies kosnan positivo ku nos ta haña di otro i dies kosnan ménos positivo ku nos nos ta haña di otro. Anto kisas ora e ban wak ku nos por drecha, fix loke ta bon, no mester mishi kuné. Pero loke ku ainda tin tin reto ku tin ku fix, anto bo ta traha riba esei. Bo a komprondé? E parti di pordoná, anto kon bo tin ku sinti e traishon, esei ta hopi personal. Esei abo lo por sa kiko bo a lesa, kiko bo a mira, kon bo ta sinti ku bo persona, esei niun hende afó lo no por bisa bo. Pasobra bo por haña un hende bisa bo, no, bai lag'é aki. Anto si e ta den e situashon, lo e no hasié. Bo a komprendé ke men esei ta algu hopi personal ku bo tin ku bai wak pa bo mes, analisá pa bo mes ku, hey, Ok, nos nos tin ku e drecha aki, por ta esaki ta un wake up call. You never know. Tin bia nos ta bira asina konfortabel tambe den un relashon ku nos no ta mantené e kandela. Anto e por pasa paso, wak, tur hende tin un dia. Bo a komoné? Tin dia bo ta hopi kansá, tin dia bo tin hopi kos na kabes. Anto pa un hende por duna di su mes, e mes mester ta manera nos a papia ayera, e mes mester tin contenido. No tin bia bo sa bida ta dal bo, bo ta asina cansa, anto bo ta bo ta slack, bo a comprende? Pero pa bo pareha bo bisa bo, hey bo sa, mi ta sinti cu tin un algo aki of mi ta sinti cu bo no ta consistente of whatever, ya caba e ora y bo sa cu ta un red flag, bo tin cu habri bo wowo, bo tin cu mira cu hey, Fer ta bisando mi algo, falta algo aki, mi tin cu traha riba dje. Bo como ne? Anto mi ta kere reporta na mi si bo lo tabata sa prome cu bo pareha ta sinti manera bo papia cu bo, anto e tin un otro hende ke por combersa cune, si bo stim'e kisas lo bo a traha riba dje. Dus biniendo bek mi ta kere si cu mester papia. E relashon no mester bai muri pa motibu di e situashon aki. E situashon aki por ta un wake up call. Pero atrobe e ta bai na abo komo persona kon bo ta midié. Bo a komprendé? Paso tin e lo tin su motibu di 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 ke ta sinti e banda e band por ta. Anto si por ta abo tambe ta sinti ku he e si e kos aki ta asina kiko mi por hasi trust e. Bo sa trust issues ta bin den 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 mei mei di bosnan. Ke men p'esei e komunikashon anto e duidelijkheid kon abo a sinti mirando e tekst, kon e ta sinti mirando e echo ku e no ta feel manera bo ta skuch'é, e tin un hende ku si ta skuch'é, bo sa mester papia. Dus ami lo konsehá bo. Papia ku bo pareha. Papia kuné, anto wak kon bosan por hasi spice up things back, si tin e tempu ei ainda, anto pa asina ei bo por bo por fix e. Mi ta kere bo por, bo por fix e. Laga mi sa oyente ki bo mes ta pensa di e situashon aki, e ta algu masha komun ku sa sosodé, kier men e no ta algu ku, hey, ta the first time. E ta un kos komun ku sa pasa, tin hende ta bai buska kos, tin hende ta haña nan kuné, anto e ora ei bum, kiko awor? Bon manera, den e situashon aki, kiko nos por konsehá adishonal? Kiko nos por konsehá e persona ku a manda e karta aki? Laga mi sa.